Une nuit sans lune, Julie marchait seule dans la forêt, son téléphone presque à plat. Chaque craquement de branche semblait plus proche, plus menaçant. Soudain, elle remarqua une lumière vacillante au loin. Curieuse, elle s'approcha et trouva une vieille cabane délabrée. À l'intérieur, un miroir poussiéreux trônait au centre. Julie s'y regarda, mais son reflet ne bougeait pas. Pire, il souriait. Elle recula, terrifiée, mais son reflet tendit une main à travers le verre et l'attrapa. Le lendemain, la cabane était vide. Seul le miroir montrait encore une jeune femme, hurlant, prisonnière à jamais. Une nuit sans lune, Julie marchait seule dans la forêt, son téléphone presque à plat. Chaque craquement de branche semblait plus proche, plus menaçant. Soudain, elle remarqua une lumière vacillante au loin. Curieuse, elle s'approcha et trouva une vieille cabane délabrée. À l'intérieur, un miroir poussiéreux trônait au centre. Julie s'y regarda, mais son reflet ne bougeait pas. Pire, il souriait. Elle recula, terrifiée, mais son reflet tendit une main à travers le verre et l'attrapa. Le lendemain, la cabane était vide. Seul le miroir montrait encore une jeune femme, hurlant, prisonnière à jamais. Une nuit sans lune, Julie marchait seule dans la forêt, son téléphone presque à plat. Chaque craquement de branche semblait plus proche, plus menaçant. Soudain, elle remarqua une lumière vacillante au loin. Curieuse, elle s'approcha et trouva une vieille cabane délabrée. À l'intérieur, un miroir poussiéreux trônait au centre. Julie s'y regarda, mais son reflet ne bougeait pas. Pire, il souriait. Elle recula, terrifiée, mais son reflet tendit une main à travers le verre et l'attrapa. Le lendemain, la cabane était vide. Seul le miroir montrait encore une jeune femme, hurlant, prisonnière à jamais.